Arguidu JFP alegadamente ameasa atu oho aleijadu ho inisiál DRS. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili sesta ne'e realiza julgamentu ba krime ameasas ne'ebé Ministériu Públiku akuza ba arguidu ho inisiál JFP. Iha alegasaun, arguidu dun katak aleijadu ho inisiál DRS iha relasaun amante ho arguidu nia kaben. Iha sala julgamentu, arguidu nega akuzasaun sira husi Ministériu Públiku ne'ebé hateten katak arguidu ho inisiál JFP ne'e iha loron 27 fulan Abríl tinan 2023 bá buka aleijadu DRS iha nia hela-fatin iha bairru Pité, hodi ameasa aleijadu katak sei hasai tiha aleijadu nia kakorok. Maibé iha sala julgamentu, arguidu konfirma katak iha loron ne'e nia bá duni aleijadu nia uma atu husu ba aleijadu tanba tula nia kaben sai husi uma tuku 7 lokraik to'o fali tuku 9 dadeer, no husi problema ne'e arguidu ho nia kaben fahe malu. Maibé arguidu nega katak momentu ne'ebá nia la hasai liafuan ameasa ba aleijadu. Iha sala julgamentu, arguidu mós hatudu nia arrependimentu no onestu ba tribunál katak nia iha antesedente kriminál no hetan ona pena prizaun, nune'e nia lakohi atu repete tan aktu hirak ne'e hodi fó impaktu ba nia oan, tanba daudaun ne'e iha oan na'in lima ne'ebé nia tau matan. Hafoin rona deklarasaun hotu, tribunál kontinua kedas ba alegasaun. Iha alegasaun, Ministériu Públiku husu tribunál atu absolve arguidu. Aleinde defensór públiku ne'ebé fó asisténsia ba arguidu, husu mós tribunál atu absolve arguidu JFP. Hafoin rona parte hotu, tribunál marka fali ba loron 23 fulan Janeiru tinan 2026 hodi rona desizaun. Jacinto Fuca, Santina de Jesus, GMN.